Pamiarsa, sesolahan pingit Ratu Dedari miwah Ratu Lanang mamargi ring Pura Dalem Puri Desa Peliatan Ubud, pinaka eedan karya agung sane pinaka dresta ring Pura Payogan Agung Ketewel. Sesolahan suci inucap mapaiketan sareng Raja Purana Payogan Agung Ketewel sane kantos mangkin kapingitang. Anutin kapurwannyane, topeng Ratu Dedari karipta Ki Lampor saking Kerajaan Daha, malakar saking taru jor jenar. Topeng puniki kakaryanin saking pawisik sane katrima Raja Kediri saking Ida Hyang Pasupati sane malinggih ring Gunung Semeru, pinaka tuntunan suci antuk ngwentenin jagat sane imbang. Selain saking gerak tari Ratu Dedari, sane ketah kasaihang sareng estetika legong, sane karipta I Dewa Agung Anom Karna, inspirasi gerak embas saking Yuga Semedi, nyirgamayang kaluihan sesolahan para widyadari ring kahyangan. Sesolahan inucap matetujon panolak bala, ring tradisi Ketewel, pit prade manggih gering, raris kramane pacang ngaturang geti-geti biu mas majeng Ratu Mas Suci Giri Suci, saha Ratu Dedari pinaka cihna bakti sapisanan nunas kaslametan. Kapingitang, Ratu Dedari wantah kasolahang olih anak-anak sane durung menek bajang, selanturnyane Ratu Lanang wantah kasolahang olih angga sane sampun kasuciang antuk upacara pawintenan utawi mapagambelan, raris kalugra mundut Ida Ratu Lanang, wusan nglintangin paletan suci sane katetapang. Sesolahan Ratu Dedari miwah Ratu Lanang kairing suaran gamelan Semar Pagulingan antuk gending khas tabuh Subandar. Sesolahan inucap taler pinaka pamuput karya, ritatkala krama utawi pangempon pura ngaturang Ida Ratu Dedari miwah Ratu Lanang napak pertiwi. Ratu Dedari kalau dipentaskan atau dikaturang pada bahasa umumnya masyarakat kami, ngaturang Ratu Dedari napak pertiwi ring paumahan merajan yang dimiliki oleh masyarakat kami atau kahyangan yang ada di Desa Adat Ketewel, Kahyangan Tiga, Manca Alit, Kahyangan Desa, dan Manca Ageng sami, yaitu disesolahkan di pada kegiatan piodalan. Biasanya setelah puncak piodalan di hari kedua atau di hari selanjutnya beliau, Ida Sesuunan Ratu Dari kenten disolahkan. Dalam ragam gerak terlukiskan gerakan ragam bidadari yang sedang menari dari kahyangan. Sejak saat itulah tercipta tari legong beserta iringan dengan berupa gamelan Semar Pagulingan yang diberi nama tabuh Wali Subandar seperti itu. Jero Mangku Alit Payogan Agung nugesang, mabuatnyane panglantur sesolahan inucap, dane ngaptiang pungkuran, yowanane miwah krama ring Desa Ketewel, sida rajeg ngemit sesolahan pingit Ida Ratu Dedari miwah Ratu Lanang, sapisanan ngemit seni budaya tetamian leluhur. Hendra, Bali TV.